to tako nježno ruko me miluje, ko mi toplom rukom čelo dodiruje. To je moja majka, nego ko bi drugi, oči su joj plačne, kad sam ja u tugi. Svoje oči hrani, kada me pogleda, slađe su joj riječi, nego sad od meda. Radosti je puna, kada gleda mene, vesele su tada divne oči njene. Kraj postelje moje često noću stoji, pokriva me nježno, sve se za me boji. Sve čujem uzdahe njenih toplih grudi, poljubcima nježnim i sna me probudi. Može neko drugi tako nježan biti, il ko majka neko može suze liti. Zašto dobro dijete ne misliš o tome, čini dobro majci ko nikom drugome. Ne može se dijete majci odužiti, al za uzvrat može pažnju joj pružiti. Materinska ljubav suzama se piše, pola svog života majka suze briše. Koliko te je puta majka okupala, koliko te je puta mlijekom nahranila. Zar se ta dobrota zaboravit smije? Ko to zaboravi, on i čovjek nije. Kad su djeca sretna, sretna je i mati, za sreću će djece sebe žrtvovati. I najteži posao radila je mati, samo da bi mogla djeci hljeba dati. Sve dok imaš majku, imaš i radosti, a kad majka umre, vidjet ćeš žalosti. Niko kao majka ne voli te tako, poslije njene smrti zaplakat ćeš jako. Malo posle malo na majke mislimo, propustimo mnogi da se odužimo. Svako od nas
jednom će se kajat, tužan kraj mezara, zamišljen će stajat. Nemoj grubim glasom sa majkom zboriti, tiho posve tiho trebaš govoriti. Svojoj dobroj majci nježno se obraćaj, često majci svojoj u dom se navraćaj. Mati, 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 ja ti ruke ljubim, nikad te iz srca neću da izgubim. Tvoje mlijeko, mati, ja u sebi nosim, s tobom ću se, majko,